I love books. Mala chummy, mala, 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 mala. Chummy, namhlanje usisibongo uza kufundela a story. Story ibali, ibali. And today's story is about a dinosaur. A dinosaur. Today's dinosaur's name is called Ava, and the story is titled The Troublesome Tooth. The Troublesome Tooth. And it is written by Catherine Vitch, and it's illustrated by Steve Brown. Now, you know that isiXhosa is quite difficult to translate. So, Usisibongo is not going to be reading word for word. Oh, that would be too difficult. Usisibongo is going to retell the story, but it's going to keep the same storyline, but it will be retold by Usisibongo. Now, before you listen to the story, Chomi, grab your stuffed animal and come sit nearby and listen to the story. Are you ready, dinosaur? He says yes. Now let's start reading. Masifundeni ke Chomi ibali lethu elinge dinosaur. Dinosaur engu-Ava. U-Ava wayenomlomo omkhulu. Phakathi komlomo wakhe akukho ntoni? Kukho ntoni phakathi komlomo, Chomi? Yes, amazinyo. Teeth are amazinyo. Amazinyo. Kwakukho amazinyo amakhulu, abukhali. Amakhulu. Kanti bonke amazinyo akho, Chomi. Enzi ngathi uyu dinosaur. Masenzi ngathi si dinosaur sigcoba siveza amazinyo ethu. Veza. Yo, uAva naye wayenamazinyo amahle, amakhulu kwaye abukhali. Ubukhali, it means sharp. uAva had sharp teeth. uAva wayeziqhenya ke ngamazinyo akhe enamabhongo. Amabhongo is pride. uAva was proud of amazinyo akhe enamabhongo, eziqhenya ke ngamazinyo akhe, ethanda ukuqhayisa ngawo. Ehamba ebonisa iitshomi zakhe esithi kodwa ke ngenye imini uAva wayengaziva mnandi kuba wayenezinyo elibuhlungu. Oh no, uAva. Yo, hayi ndiyamvela kodwa mna. Izinyo lakhe lalibuhlungu, Chomi. Wena wakhe wanalo izinyo elibuhlungu? Oh, nyani. Yo, akukho mnandi, Chomi, kodwa ukuba nezinyo elibuhlungu. Utheni Ava? Wabuza umama kaAva. uAva wathi, "Inezinyo elibuhlungu." uAva, Chomi, akakwazi uthetha. Inaba uthini? Uthi, "Ndinezinyo elibuhlungu." Yo, indlela elalibuhlungu ngalo, uAva wayengafuni nokudlala neetshomi zakhe. Wahamba wayohlala emva kwetyholo elalineembali ezintle. Imbali is a flower. Flower, imbali. And ityholo is a bush. Ityholo, bush. Ke ukutshomi, uAva wahamba wayohlala emva kwetyholo. Kwathi qi itshomi yakhe eyayingunina ikhangela uAva. Ava, yakhwaza itshomi ifuna ukudlala. Kodwa emva kwetyholo wava into ethi, oh man, inoba mhlawumbi yayintoni? Ewe tshomi, yayinguAva ekhala
wakhala ngenxa yezinyo lakhe elibuhlungu pha emva kwetyholo. Kodwa yena unina wayengayazi loo nto, wayecinga ukuba elaa tyholo yinto ephilayo. Wabaleka unina esoyika. Oh man, unina inoba wothukile tshomi. Phinda kwathi gqi enye itshomi kaEva enguCody imkhangela ifuna ukudlala naye. Yamkhangela ke yamkhwaza. Masincedeni uCody akhwaze uEva. Eva! Wamkhwaza esithi, Eva izodlala nam. Kodwa uEva wayehleli ezintlungwini emva kwetyholo. Yakhala into emva kwetyholo. Akothuka uCody. Elaa tyholo liyaphila, watsho uCody. Tshomi, liyaphila elaa tyholo? No! Hayi, no is hayi. Elaa tyholo aliphili. Kwakukho uEva emva kwetyholo. Kodwa ke wayengayazi loo nto uCody. Wabaleka egoduka ebuyela kowabo kuba esoyika. Hayi ke uEva esahleli emva kwetyholo kwathi gqi uShay yenye itshomi kaEva. uEva uneetshomi ezingaphi itshomi? Uneetshomi ezi-1, 2, 3 ngoShay. Uneetshomi enye, ezimbini, ezintathu. Okay, kwathi gqi uShay wamkhangela uEva, wamkhwaza. Masiphinde simkhwazeni uEva. Eva! Come play, izodlala. uEva khange tu ashukume emva kwetyholo. Lakhala into emva kwetyholo. Inoba yangubani itshomi? Ewe tshomi, yayinguEva ekhala emva kwetyholo. Wabaleka uShay. Ke waphakama naye uEva walandela uShay engasoyiki, ecinga ukuba elaa tyholo liyaphila kwaye liyamlandela. Kodwa yayinguEva ephakama emva kwetyholo. Eva waphakama. Hayi! Ndim uEva. Zaphela ke itshomi yintsini. Masihleke nathi. Masihleke itshomi zikaEva. Oh no, they were so silly. Kodwa ke itshomi zikaEva zambuza uEva ukuba kutheni ehleli emva kwetyholo. uEva wazixelela ke itshomi zakhe ukuba yena utheni itshomi. Utheni uEva? Yes, uEva unezinyo elibuhlungu. Ngoko ke ebehleli emva kwetyholo kuba engakwazi ukudlala neetshomi zakhe. Yathi itshomi yakhe yokuqala, Eva, itya kaloku mntase, nali igqabi. Eli gqabi liza kunceda. Tshomi, inaba mhlambi kulungile ukuthatha amagqabi okanye izinto ezinokunceda xa ungaphilanga uzithathe kwiitshomi zakho? Ilungile loo nto leyo? Uthathe into kwitshomi uyitye kuba uzama ukuphila? No, hayi. Kutshomi, xa ungaziva mnandi awuthathi nto ezitshomini, uye kumntu omdala. Kodwa ke uEva yena wayengayazi loo nto. Masimxoleleni. Wayithatha igqabi uEva, walifaka emlonyeni, walihlafuna. Masihlafuneni. Athi masihlafuneni igqabi. Walihlafuna igqabi uEva, kodwa khange tu limncede uEva igqabi. Hayi ke wafika omnye umngane wakhe uCody, wathi kaloku sela amanzi sogqiba udlale ngawo apha phakathi komlomo. Hayi ke uEva naye
wasela amanzi emlanjeni, wadlala ngalamanzi. Masimncediseni u-Ava adlale ngamanzi. Ngiyamncedisa. Wadlala ke u-Ava ngamanzi emlonyeni. Ucinga ukuba u-Ava waphila emva koko? Chomi, u-Ava khange aphile emva koko. Fika enye ichomi ka-Ava, uShay, wathi, Ava, thatha nali ithambo, ulikhukhuze, ulintlantathe ukuze uphile. Nam ndakhe ndancedwa lithambo ngelinye ixesha. Ke u-Ava naye. Ucinga ukuba u-Ava bekumele uba uyalithatha elaa thambo? Hayi, ngoba kaloku ithambo liqinile. Akazokwazi ukutya ithambo enezinyo elibuhlungu. Kodwa ke u-Ava chomi walithatha ithambo, walintlatlatha, walikhukhuza ithambo, kodwa khange tu liphile izinyo lakhe. Wagoduka ke u-Ava engaziva kamnandi. Ediniwe, eziva buhlungu kwaye engavuyi tu. Goduka ke u-Ava enjalo enezinyo elibuhlungu. Wafika kowabo wakhala, mama, izinyo lam lisebuhlungu. Wathi umama, hamba kaloku u-Ava uyakubona utamkhulu wakho okrelekrele, uza kunceda yena. Wahamba ke sana u-Ava. U-Ava kaloku idinosaur, so uyagquduza xa ehamba. Guduza chomi. Phakama ugquduze. Guduza u-Ava wade wafika kutatomkhulu. Utatomkhulu wakhe wathi, khana ndibone eli zinyo uthi libuhlungu. Hayi ke u-Ava wavula umlomo. Wamvula umlomo. Utamkhulu wamjonga. Wathi utamkhulu, Ava, hamba uyokulala, uliyeke eli zinyo. Wahamba u-Ava wayokulala. Chomi, ndithi kuwe, wathe vuka ngosuku olulandelayo labe ilizinyo lithe bholokoqo phansi liwile. Ithani bholokoqo liwile. Tyhini u-Ava kwakumele angahambi esitya izinto azifumana kwiitshomi zakhe. Into emema uyayenza, alale. Afike kowabo alale, izinyo lona lavele lathini, laziphumela emlonyeni izinyo elibuhlungu. Layiyeka ke ngoku izinyo ka-Ava ukuba buhlungu. Kwathi kugqitha nje ixesha, laphinda izinyo lakhula kulaa ndawo, elihle, elibukhali kwaye elibukekayo. Chomi, wena ufunde ntoni kweli bali? Mna ndifunde ukuba ootatomkhulu bethu babalulekile kakhulu. Kwaye ndifunde ukuba awuzithathi izinto ozinikwa ziitshomi xa ungaziva mnandi. Uye kumntu omdala ucele uncedo, chomi. Chomi, yithi kumama okanye utata okanye umntu ohleli naye okugcinayo uthi, ndiyacela undinike ifowuni, ndifuna ufowunela utatomkhulu wam ndimbalisele ngebali ledinosaur. Kwaye ndifuna ukuxelela utatomkhulu wam ukuba mna ndimthanda kakhulu. Libali lethu namhlanje ke elo. Bye.